Aprangsi nili video kelang atuma phan an nili hemfuji so men pen nangli tuma phan karodom pajirlo karodom. Pini nili nangli tumpen kacethan ponji alam ke lahelo. Kristen kodak pen sekewang. La soputak le cethan pon sena. Nili phan penang atum Kristen ke areng kelok atuma dorong lapen Jisu ke areng kelok atuma arnam pusi pulo. Bonta Kristen kodak pen sekewang la kacini jia phan ke ilitum Jisu phan cini det nang lang. Jisu mahang ke tek ke Israel adet adim ke Bethlehem marong sopi ha Amerika long le mahang ke tek kali lapen Jisu mahang ke tek ke munit jongjong atuma son kali Jisu pai merita amang tek thea prang pensi munit atum phan pacheni lo Jisu mahang tek ji lapen Jisu ke komat lo la munit atum phan pacheni lo arna ma montri Isaiah la so alam montri lo Jisu amang tek ji bu alam dak Bible long langdam senang Aisyah ang deng piser kep ang deng so trok pen trok si along. Sopo inu de pan mahang tek tang lo. Sopo inu de pan ipitang lo. La pen la epang ria bang lo. Alang li pan mahume me tan baria bang. Nok biar nam doera po ningkang sama recu pusi hang po. Alang li recu aja kong kaiki tepon bom po. Alang li det ningkang sam doer po. David apia dula rason si alang li pang ripo. Akime lapen ahok kangsai aputak baklang si alang li jakong pathirpo non pen ha kai ki anta jakong ke the hem phusila ke doan ke klem ji matha thiplo la sidak Jisu amhang thek ji lapen Jisu komat lo la pachini lo Jisu ke than nang kaparia bang lapen nok biar nam lapen doera po ningkang samarecho lason sidak pulo Jisu ke munida tuma phan ke than nang kapari ji phan lapen ningkang sam nang piji phan si kewa pima muni datum ahok atowar pen soilap si papa nat si dam rong lo lapen la so pap pen ajok si muni datum arnam pen chephelu ring lo la si la so pap pen nang pajok ji phan ningkang sam nang piji phan lapen ahok alam nang pachini ji phan si Jisu kewa la sidang Bible long tapulo Isia Timothy ang deng pi hini ang deng so flipen trokalo kadok ave munita kejok kelong ji lapen ahok alam kachini ji si arnam aning hanglo thang bakma arnam ke inunat lapen arnam lapen munit ang bong ke do bangta inunat labang so munit ke Jisu Kristo helo kadok ave phan kapanjok ji phan alang li amet hang si anama son chipidet lo kadok ave tum kejok kelong ji si arnam aning hanglo puat thika pora hut ki pia porman la helo la si Jisu ke munit tuma phan ahok alam nang ke than ji nang pachini ji lapen papen nang pajok ji si kewang la si Jisu pulo Bible long lang pon sina jonang ning pe gripli ang ding so trokalong ni helo tuar ahok lapen chithi ni pen pete baduta polong damun e lason si Jisu pulo Jisu hilo munida tuma phan ahok atowar na ki japon abang Jisu hilo tuar Jisu hilo ahok lapen Jisu hilo chithi lo la sila Jisu nange thana towar jong si dam dete baduta sinigle dunde arnam ke badu phanta pawireng dungte la si Jisu ahok atowar munida khaido ana phanta nanga pachini jia phansi asang ho atuma phanta pur thia dang toilo dak Bible long lang pon tu senang mar ang deng pi great rock ang deng so great hope and great rock along alang li halat tuma phan pulo pir thia dang damra kado ko ve muni da phan birta ke me than dam non ki kroy ra baptism ke na bang aling jongji bonta ki kroy kre bang aling phan adu padoji la sidak pulo Jisu pir thia dang asang ho tuma phan la birta ke me alam ka papathan nam toy ji phan toilo la birta ke me buke Jisu ke thana lama phan se ki pudam la Jisu birta ke me ke karju pen ke kroy tum an ke arna makang sai pen jogji bonta la ke kroy kre tum an ke jogje adu padoji pusi pulo la si arnam pur thia dang amuni da tuma phan anta kapajong ji phan si la so birta ke me alam ke papa che thang lo la si la Jisu sangho tum si la birta ke me pur thia dang pa che thang pon lo la pen la ke kroy tum ta du piglo la si Antioch puadim si Jisu phan ke kroy tum phan an ke Kristen pusi puhur lo Bible long langdam senang akamang ding pi krisi ang ding so engkoy rat rock along alang li solo phan long si alang li phan Antioch wan det lo lapen alang li tum bahai ni ningkan kang thim hadak amonuli mate kroya song amuni dat tum pen chingrum bom si aki ong pi amuni dat tum pa phan than lo ladak Antioch helo
ki kroi tang atuma phan Kristen pu ki pu pa phrang cheng adim lo la sila Kristen pu ke doroma men kali Jisu phan ki kroi atuma phan si ki pu da la pen la Jisu birta ke me alam India long sita me Jisu sang ho Thomas si wan lo la si hala British atum kali areng ke lo atum kali la Thomas ke Jisu pirthe ki du na hut Jisu long kidun kri ka jalang dun kri bang lo Jisu ku pi si klem ku pi si ke than la pen Jisu ku mat lo la chini pa me bang lo Thomas India long ke wang cheng la pen nang porsar cheng adim ke Kerala Estera long kudung galur po adim la so adim hako hut ke Mijiris puta pu hala so adim si Thomas Jisu birta ke me prosar pangcheng pon lo lapen penang atom Jisu phan kroi lo lapen Kristen mandun lo la si Thomas Kerala long trok se girja hem kim tikang lo kiki madi mamen ke kudung galur palayur parawur kokaman galam niranan nilakal lapen kiulon la long trok se dim si Thomas girja hem kim tikang lo lapen la Thomas ke kim girja hem phan ke ijara palikal pusi pulo laki pudama theke trokse girja ban pophan lasila Jisu we hut pensi India long ta Jisu birta ke me wan lo lapen Thomas ke British kali areng ke lok America sor ta kali Thomas ke Israel so Jehudia munit lapen Jehudia tumta Kristen kali Jehudia tumta amethang arondo ajutang do bonta Thomas ke India long amethang aron alam ajutang alam le nang than kali Jisu birta ke me alam si nang than pima Thomas Jisu phan chini peme Jisu ke hok arnam pu bonta prang ke Thomas ke Jisu ki thi pen thuret lo pu proikre la si Jisu Thomas along dam lo lapen Arya keng gozal ke saka hor cepaklang lapen Thomas ke Arya keng along gozar ke saka hor along anta chutlang an si ke kroilo la si Thomas ke Jisu phan chini pame Jisu ke hok arnam lo pu la si Thomas India long ke wang ke business na claim je phan le ke wang kali lapen nang ki ju ya phan le ke wang ta kali alang Jisu birta ke me alam nang ke than je phan si ke wang lapen Jisu birta ke me alam ke dhorom alam kali la ke kanghon alam lapen ke jok alam la si Thomas ke la so kanghon alam si pache thang lo arnam ke kanghon pusi Thomas ke paklang lo bonta hala so hut ke India long ke aron so pik khai so pen khai ke thi an churap long le klem rap long le dorap long le la ke khai so la ke khai ke thi pu thak re bonta Thomas ke arnam ke khai so khai ke thi pu thak the arnam ke kado ka ve phanda kanghoni sinat pusi pache thang lo la si hala so hut Thomas khai so khai ke thi ato ma phan anta pangrom lo la pen Jisu kanghon alam than lo Thomas ke than alam pen penang atom Jisu phan kroi lo la pen khai so khai ke thi atom anta chewang chedam lo klem rapet do rapet la pen cho rapet lo la si brahmon atom penang atom ke aning kang si kapathi je phan kam klem lo hala tom chingrum si Thomas phan kapathi je phan arplung lo Thomas ta nang kapathi po po chichini si inglong anat ka chipatu dam je phan kar lo hala so inglong phan non ke Saint Thomas Mount pusi pulo la so inglong ke do ke Chinaya lo la Chinaya phan ke aprang ke Madras pusi pulo Thomas ha inglong arna mardombo mahusi Thomas phan ke lang selenatum ha inglong anta hongdun si pathi lot lo chir pen si toklud lo la sila Jisu sang ho Thomas nang ke thi ke India lo Lili Thomas alam jir ke thi hek pe sin ang than pon chol Lili ke la India long Jisu alam ko mat sin ang ke than cheng ma pu nang apachini je phan si nang ke than chot pima penang atum India long Jisu alam ko mat si ke wan cheng ma pu chini ne la areng ke lok atum British atum si Jisu alam ke wan pu si mathalo la si Jisu phan ke areng ke lok arnam pu si puhur lo bonta Jisu ke areng ke lok atum arnam ta kali areng ki ka tum arnam ta kali Jisu ke sining pur the ka pin chong arnam lo la sidak Bible long pulo jonang ding pi si ang ding so isi pen phoan arnam sining pur the pin chong chia ko lam dolo lam arnam along dolo la pen lam arnam lo ke cheng se du pen ta lam arnam along dolo alang li pen a jok si arnam ka do ka ve pin chong lo alang li pen pe pin ke isi nak ta pin chong cheden lo ka pin chong tang an lam pen si chit hi long lo la pen labang so chit hi ke muni dat tu makat thiang lo kat thiang kang ping ang bong tur dang lo la pen kang ping la phan kai ta hayu ne det lo la sidak ke pu ke sining pur the pin chong chia ko lam do lo lam pen si ka do ka ve pin chong lo lam pen si chit hi ta long lo la pen la chit hi ke muni dat tu makat thiang lo ason sidak pu lo
la sila lam chithi kathiang ke jisu hilo la sinili la so lama long ka pachini ke la hilo jisu ke areng ke lo katum de dar nam kali muni da khai do ana tumar nam lo India so atum areng ke lo katum ar nam pukitin ike areng ke lo katum si jisu phan ke kroy phai ong muna ka pon lo la pen la jisu film ta areng ke lo katum si ka shooting a pon lo la si penang atum ke areng ke lo katum ar nam pusi matharong lo la pen la India so atum ke ame thang aron pathi muna ka potsi jisu phan ke kroy phai ta kom hek lo la pen ke jisu film ta shooting te der pod lo non ke shooting lo daya sagar pu la si non ke areng ke lo ar nam pu ki pu atum kom lo matha dam lo te thomas jisu alam na ka prosara ho jisu phan kroy dun labason te USA son si India ta pa prang dun pik dia pon lo la pen nili son alam ki pudam kang tum ke la helo bandu khai ta jisu pen pe te ning si pet do thek thek pima jisuan chot pure the mun da khai du ana phan ta me ning si pet ka pa do ba la pen ning si pet ki do thek the khai ke ching thurun e la pen pa prang dun thek thek ilitum karbia khai along je lang dam lo te ilitum karbia khai tu mang bong ke pregjam adhorom do pik la so pot si non anta ning si pet do thek thek lo la pen do ta thek thek pima ke claim ke dam ke do ke thakaron pregjam ilitum naga tum biju chumanga to phan lang dam lote halatum ke ning si pet pima halatum isi pet kristana dhorom se kirim la silatum ke ning si pet do thek ser lo ning si pet pot se step ta long lo la pen ing long so tribal lang bong pen ke latum se pa phrang munak lo la pen penang tum ki pudo kristan ki dun pen ke jutangan ta ing bola popu monta naga miju chumanga to phan lang dam lote halatum ajutang ke ing bube kang boji kali ing chu thurong lo la se kristan ki dun pen si jutang vir puason te naga miju chumanga tum ke ajutang awedet je pon lo la si kristan ki dun pen si jutang wir lap popu ke ahok kali kapase thang thap la si pini nili la so alam ke than ponang kok ke la helo penang atum ki pudo kristan ke areng ke lo atum adhorom jisu ke areng ke lo atum arnam la pen kristan dun lote jutang ki wir lo pu ki pu atum du penang atum matha ta hai kristan nang ke pon je phan si nang ke bai pon lo pu bon ta la ke nang ke bai pon alam kali ka chini je phan kristan dun ji dun de la ke ime thang along si ka chong wa ye ja kong du la ke badu ta nang bai ponun e la si hindo korte ingjir atum lang pusita me ning oi nang ne la si pini ke ni li lan che than pon si pa jut pon lo nang tum ka do ka ve long arna me herjume kai ke pa do verna